An sitame alanglitum la-an nangkachepadukji apotsi pini abangke ongdung amargin pen neliphan nangpahai ponlo, lasi alanglitum aphanta choro pangpek. Lapen ke neli keklem ponji kedamji abangke non pirthe adang, pirthe adang la global warming nelitum hak nokpiklo, non apar ante thengpi thengphrang kavedet ajoine monit monor pusitame kedukji aphan ke sungkrung. Karbi atum aphrang pen ingki ok kepangreng abangke, ingki pangreng abangke aning hang di. Lapensi ingki manlo, laso ingki ok pen ta non abangke 30 degree Celsius jongsi athak dolo ne ingki ke rengrelo labang. Dei, lasi neli aningkanvang lakh isi athengpi arong e. Lasi ningkan pho lo tangte neli lakh pho athengpi arong e. Lapen ke penap abangke World Environment Day penap pensi chengponpo. Lapen aningkanvang ke neli le la MP keman isek abangke lakh alo lakh pho athengpi arong dokpon. Lapen ke inut amonit kenangji aningkanvang ke 16, arnivang 16 liters of oxygen nangji. Lapen isi athengpi arong, thetan athengpi arong aphan ke 27 amonit aphansi oxygen pipon. Lasi mo neli avedet pusitame la pirthe adang jontu janawar pen chenglok kadokave monit monor pusitame labangso oxygen abangke longpon. Lapen ke non akesung nei lapen akephere memen aphrang ke ring pen ne hutlo pulote 40 feet pen sene lang longpon, non ke 80, 90 feet nangkok. Labangke lang kekreng pen ajoinelo. Pini thengpi thengphrang adim pusitame kepave ajoine. Lasi jasemet pen abang arong epon nangpo lapen lang abangke keteng nangji adim an abangke tengpon nangpo, labang tengpon nangpo. Labangso akam ta klemponpo lapen ke non a generation a youth atum aphan, a youth atum aphan kerengji avarsai. Kadokave aphan ke sakuri ke pi-et un-elo, ako sakuri ke long-et un-elo, lasi kerengji avarsai aphan jasemet pet abangke dak Karbi Anglong Autonomous Council, Dima Hasao Autonomous Council, tourism a department ta do. Lasi non tourism abangke Ritesh Enghi selangponbom, alang sitame tourism abang kepangchokponji aphan si klemponbomlo, ladak sitame neli ta cherapdun pamekapo, lapen tourism abangke ladak ke kepaheno ason ta ave. Ladak abangke nanglitum preserve nangpo, English pen pulo preserve nangpo, preserve lo pulote nanglitum tangka maha ladak longponpo, alam ako tourism a spot ta dopik Karbi Anglong along. Lapen ke anlo tangte ladak youth atum abang tangka maha kadokave sa kacho income ji aphan avarsai dopon. Ta Debashish ta ilitum a youth atum aphan kachepare nangji, kachethan nangji abangke hospitality labangso training abangke do nangji. Bang along kaprek amonit vanglo pulote kosonsi bebohar nangji ma ajat nangji, lasi tourist atum aphan jongsi pavang pa-ongji pulote ilitum cleanliness, lapen ke security, lapen hospitality abang ilitum labangke charli pameka nangji, lapen en pameka nangji. Non ilitum Kaziranga along dak theklonglo, Australia pen, Japan pen, lapen kaprek kaprek adim pen tourist atum vangpo, hala guide atum he. Guide atum abang japonpo, teke theklok, ingnar thekloklo pulote la aning karong he. $10, $20 tekangdet titi. Eke dollar lo pulote dukulu kota. Lasi ahut pen ke lahai teke theklok, ingnar theklok, Hindu theklok ta la Japanese atum punoi, Australian atum punoi, lahai a tourist atum tame poisa ketekang he. Ahut pen ke suri phokep ta longdunlok titi. Atum suri kep ta longdunlok titi. Lasi tourism a scope do-opon, ladak abang ilitum jasemet pet ta ladak klempon nang. Lapen ke ilitum La agriculture ahin pusitame ladak ke landslide ta ave, flood ta ave, lang ta do ajat do, ilitum organic labangso akheti keklemji aphansi jasemet pet abang ke ilitum klem bon bor-i pon nangkok alam abang ke. Non Punjab along asonson ke chemical fertilizer lapen ke chemical pesticides kipi ke-ong ajoine, haladak ke monit atum a-income ke dolo, ta cancer abang ke longkrai. Ta lason ke dide. Lapen Karbi Anglong abang ke jasemet pet abang ke hanso punoi, birik punoi, kadokave atum an. Sitame ladak a-scope abang theu, tebose itum market link, market link abang ke ilitum pa-strong. Marketing abang ke kaprek kaprek atum pen si, Flipkart atum pen sitame, kaprek kaprek atum pen sitame ilitum tie up nang. Lapen ke central government pen scheme do-an sitame, Yes. Ha, central government pen a-scheme do-an pu sitame. 11 আমি জিকিছো। Government form কৰিলে আৰু। Constitutional amendment labangso Article 244(2) lapen 275(1) labangso akam setran neli ministry atum pen chingki chethan pon. Non North East along, North East along kep autonomous district do, Mizoram along kethom do, Lakher, Pavi, Chakma, lapen ke Meghalaya along sitame Khasi, Jaintia, Garo Autonomous Council do, lapen Tripura along ra Tripura Development Council do, lapen Assam along sitame kethom do, BTAD, Dima Hasao lapen Karbi Anglong. Dei, lasi la kep autonomous district aphan non ajakong pen ke dor un-elo. Lasi ajakong abang a-bisi more power pinangpo pu labang ke Rajnath Singh already Rajya Sabha along sitame introduce etlo. Rajya Sabha along ta introduce etlo. Lapen ke non nangkipi atangka maha pen ke la kep autonomous district abang ke dor un-elo pusi, lasi 275(1) labangso article ta ke-implement ji aphan. Non atangka pen dor un-elo, latum chingthur un-elo, laso a-tribal, la kep a-district a-tribal atum. Lasi jasemet pet abang ke, jasemet pet abang ke labangso ka-implement ji aphan ta neli jasemet. Sir, nangli kodak ta si kaheno kachethedok lo, sorry, sir. Haflong along ason, ason, mane, Kali nohok ta melo. Mane politics along ke second equal to last. Second kelong pen last kelong ke chehoman. Lasi pakvet pen kehai ta kehailo, pakmi pen ta kehai ta kehai. Nong ke lak isi pen process si kehai. Dei, lake ning karong alam lo, lapen la keklem kedamji akam an pusitame nanglitum kadokave ta cherap chetu nono, ilitum klem rapet dam rapet na. Dei, kardom. কল্পনা কৰিব নোৱাৰা, সেইটো আমি তেখেতসকলক কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ৰাইজক আমি তেখেতসকলক অন্তৰৰ পৰা আমি ধন্যবাদ দিছোঁ। আমি তেখেতসকলৰ তলত আছোঁ, তেখেতসকলৰ ওপৰত আমি আছোঁ। তেখেতসকলক ওপৰত আছে, ৰাইজৰ ওপৰত আছে, আমি তলত আছোঁ, তেখেতক ধন্যবাদ দিছোঁ। Keongtuk Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong, Dima Hasao arat kedo-an atum aphan choro re un-e, ilitum lakha un-e pin, lason Karbi Anglong isi aphurkimo lo, je Amar Sing Tisso aphan kapehai party dhorom chipupe pin pen alangliphan ongdung avote pen kipi lakh isi ra suri phlikep abat do atum aphan vote kipi ke nelitum social media hoi pen chorolo, ning aklong pen lapen nangkepipe atum anta je vote nangkepipe nelitum aphan ke pine biar kai do tahai. Komane ke pine kelet kephan dokok tahai. Halatum aphan chorolo. Lapen ke je mane ke vote kipi dunlongledet. Seta kedam un-edet ajoine ahirjume nangpi atum aphanta nelitum Team Karbi Anglong ahir pen ahirjume nangpi apot alanglitum aphanta ning aklong pen choro parpiklo. Lasi Amarsing Tisso alangli haidetlo, non abangke publicly si neli nangtum aphan nangpulo, Amarsing Tisso ৰাইজৰ ভোটটো লাখ ওপৰত আমি জিকিছো। তাৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলঙত, ডিমা হাছাও, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত অভাৱ অভিযোগ তেখেতে সদায় পাৰ্লিমেণ্টত মাত মাতি থাকিব। নম্বৰ 1, কাৰ্বি আংলঙত বহুত দিনৰ পৰা সংগ্ৰাম কৰি আহিছো, বহুত দিনৰ পৰা আন্দোলন কৰি আহিছো, autonomous state issue. সেই autonomous state issue যে তেখেতে পাৰ্লিমেণ্টত সদায় মাত মাতি থাকিব। নম্বৰ 2, আমাৰ বৰ্ডাৰৰ ইছ্যু আছে। সেই বৰ্ডাৰৰ ইছ্যু তেখেতে সদায় কাৰ্বি আংলঙত টোটেল আমাৰ যিটো নেকি আমাৰ ভৌগোলিক যিটো সীমা আছে, চাৰি সীমা আছে, সেইটো আমাৰ টোটেল আছে 10,434 স্কুৱেৰ কিলোমিটাৰৰ ওপৰত। সেইটো তেখেতে আমাৰ প্ৰাপ্য অধিকাৰ, সেইটো তেখেতে সদায় মাত মাতি থাকিব। আৰু 3 নম্বৰ, আমাৰ কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও ৰাইজে খিলঞ্জীয়া ৰাইজৰ যিটো অভাৱ অভিযোগত পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত তেখেতে সদায় মাত মাতি থাকিব। আৰু 4 নম্বৰ যিটো তেখেতে মাত মাতি থাকিব, MoS, Memorandum of Settlement, MoU, Memorandum of Understanding, সেইটো পূৰণ নোহোৱালৈকে তেখেতে সদায় পাৰ্লিমেণ্টত মাত মাতি থাকিব। গতিকে ৰাইজৰ আশা আকাংক্ষাবিলাকত পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত ৰাইজে আমাক আশীৰ্বাদ দিছে, ৰাইজে আমাক ভোট দিছে, তাৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং ৰাইজক মোৰ ফালৰ পৰা অশেষ অশেষ ধন্যবাদ। Lasi don marli atum, ilitum Amarsing Tisso aphan Karbi Anglong arat atum lapen ke West Karbi Anglong arat atum, Dima Hasao arat atum ongdung avote alangliphan pine jumdet avote kali, non Nandita Gorlosa ta banglo. Baideo hok. Niranjan. Light off, এটা চলবে। Jikhai. আমি কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং এটা টিম আছে। তেখেতসকলৰ আমাৰ দেৱলা আৰু লগতে আমাৰ নন্দিতা বাইদেউ আৰু তাতে নিৰঞ্জন হোজাই, EM, আমাৰ minister, honourable minister Nandita Gorlosa, তেখেতসকলে সকলোৱে হাত চাপৰি মাৰক। তেখেতসকলৰ নেতৃত্বত আমি কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও ৰাইজৰ অভাৱ অভিযোগবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত ৰাইজে আমাক আশীৰ্বাদ দিছে, ৰাইজে আমাক ভোট দিছে। তাৰ কাৰণে আমি সকলো কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও ৰাইজৰ হৈ আমি টিম কাৰ্বি আংলং, টিম ডিমা হাছাও, আমাৰ নন্দিতা গৰ্লোচা আৰু নিৰঞ্জন হোজাই আৰু সকলো টিম লৈ আমি সকলোলৈ মই ধন্যবাদ দিছোঁ কাৰ্বি আংলং। Kardom juthai, নমস্কাৰ। 1,40,000.